Un guardia ele muri después con él lancha al desconocido sospechoso alina changi público anoche. Ya sostiene manada herida de lanzada na su cuerpo este si Joe Jan Balawag, 39 años, residente de Upper Calarian, y dead on arrival na Zamboanga City Medical Center y guardia del Pichel Security Agency assigned alina Pilar Street. Así con este nana del víctima si Josepina Siason Balawag. Hindi eleta puede acepta con el cosa pasa con el su anak. Este daw ella sakripisya para manda estudia con el de su mga hermano y hermana. Por eso tapi di ele con el mga pulis para hace más pronto la investigación y arresta con el mga sospechaw. Ojalá, ojalá con él, me quería lancha con él. Ojalá mga pulis, ponte cuido con aquel, ni me conoce, man sila con aquel. Pide que yo ayuda. Please, busca con aquel. Para Na investigasyon del pulis, el víctima sale na su duty alina un establecimiento na Pilar Street, mga alas 6:30 anoche. Cuando eliga akin na parada para na Southcom Village, yalan siya con el sospecha usando kitchen knife. Sospecha ya corre para akin na Mercado Street, donde el policía encuentra con el cuchillo. Con el víctima alibal ambulancia para alina Zamboanga City Medical Center. Iya declara doktor, dead on arrival ele. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.